Quid est quod omnes audire et videre volunt Latine? Nonne est enigma difficile? Salvete, sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis enigmata vel scirpos narrare velim. I'd like to tell you all today riddles. Hodie vobis enigmata vel scirpos narrare velim. Iam episodion de scirpis latinis fecimus. Si id nondum specta visti aut audi visti, est in descriptione huius episodii. Hodie duos scirpos narrare, et vos eos solvere volo. Scirpi quos narrabo ab auctore Latino, qui nomen est symposius scripti sunt. Quando hi scirpi scripti sint, non certo scimus. We don't know for certain, we don't know for sure. Non certo scimus. Et quis fuerit, and who he was, et quis fuerit symposius, non certo scimus. Tamen, in opere eius, centum scirpi Latini sunt scripti hexametris, id est numeris metricis. Pam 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 pam. Ipso scirpos non legam, quia haec series est linguam Latinam discentibus, for those learning Latin. Linguam Latinam discentibus, et difficile sunt. Ergo formam simpliciorem horum scirporum vobis narrabo. Ecce scirpus primus, ego sum filia silvae formosae, et velox, speedy, quick, velox sum, multi amici et mecum veniunt, multis in vis curro, neque vestigia relinquo, quid sum. Iterum legam. Ego sum filia silvae formosae, et velox sum, multi amici et mecum veniunt, multis in viis curro, neque vestigia relinquo, quid sum. Ecce scirpus secundus, nomen meum, e primo tempore noctis venit. Non sunt mihi plumae, feathers, plumae, sed volo. In tenebris maneo, quia lux mihi displicet, quid sum. Iterum legam, nomen meum, e primo tempore noctis venit. Non sunt mihi plumae, sed volo. In tenebris maneo, quia lux mihi displicet, quid sum. Manete, sodales, nolite abire, nam, iterum totam rem dicam, celerius et sine vocabulis anglicis, potestis ne haec agere? Viderimus. Salvete, sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis enigmata vel scirpos narrare velim. Iam episodion de scirpis Latinis fecimus, si id nondum specta visti aut audi visti, est in descriptione huius episodii. Hodie duo scirpos narrare, et vos eos solvere volo. Scirpi quos narrabo ab auctore Latino, cui nomen est symposius scripti sunt. Quando hi scirpi scripti sint, non certo scimus. Et quis fuerit symposius non certo scimus. Tamen, in opere eius, centum scirpi Latini sunt scripti hexametris, id est numeris metricis. Ipsos scirpos non legam, quia haec series est linguam Latinam discentibus et difficile sunt.
ergo formam simpliciorem horum scirporum vobis narrabo, ecce scirpus primus. Ego sum filia silvae formosae et velox sum, multi amici et mecum veniunt, multis in vis curro, neque vestigia relinquo. Quid sum iterum legam, et Galerius. Ego sum filia silvae formosae, et velox sum, multi amici et mecum veniunt, multis in vis curro, neque vestigia relinquo. Quid sum? Ecce scirpus secundus. Nomen meum e primo tempore noctis venit. Non sunt mihi plumae, sed volo. In tenebris maneo quia lux mihi displicet. Quid sum? Iterum legam? Paulo Celerius. Nomen meum e primo tempore noctis venit. Non sunt mihi plumae, sed volo. In tenebris maneo quia lux mihi displicet. Bene. Satis est sodales, haec hodie habui, quae dicadem, quid vos habetis ne responsa? Scribite ea infra, ultisne plures scirpos audire? Facite nos certiores. Make us more certain. Let us know. Facite nos certiores. Nobis certe scribere potestis, infra inter commentarios, vel etiam apud situm nostrum habesne lac .com linea inclinans contact. Volumus audire responsa vestra. Ergo scribite. Gratias vobis agimus quod nos loquentes audites et maximas hercle gratias agimus patronis nostris. Sine illis has pelliculas facere, non tam facile possem ego, et vere, non multum constat esse patronus, sed multum hercle nobis significat. Ergo, si vultis fieri patroni nostri, ite ad ligamen quod infra est positum. Speramus fore ut hoc episodion vobis placuerit, si placuit, hoc episodion vobis, ecce hoc episodion multum vobis placebit. Curate vos, ut in proximum aleatis et memento de sodales, Rem Tenete, verba sequentur.